душанбе пойтахти ҷумҳурии тоҷикистон шаҳрест дар оғӯши доманакӯҳҳои сабзу хуррам ва паҳнои водии рудхонаҳои хурӯшон, муҳити барои зиндагӣ хеле созгору писандида. пойтахти ҷумҳурии тоҷикистон ба василаи роҳҳои мошингард, оҳан ва ҳавоӣ тамоми гӯшаву канори мамлакатро ба ҳам мепайвандад. дарвозаҳои бошукӯҳ дар чор самти пойтахт нишонаи суннатҳои шаҳрсозӣ ва низоми устувори шаҳрдорӣ, сифатҳои наҷиби инсондӯстӣ, бародарӣ ва меҳмоннавозии сокинони шаҳрро таҷассум менамояд. бунёди маҷмӯаву коғҳои меъморию фарҳангӣ, хиёбону кӯчаҳои васеи мунфарши бисёрқабата, корхонаҳои азими саноатӣ, муассисаҳои маърифатию илмӣ ва адабӣ душанберо ба яке аз шаҳрҳои пуршукӯҳи ҷаҳони муосир табдил додаанд. пойтахти тоҷикистон ҳамчун маркази бузурги маънавиёт, илму маърифат ва хизматрасонӣ дорои шароити хуби инфрасохторӣ, биноҳои маъмуриву истиқоматии баландошёнаи бо санъати баланди меъморӣ бунёд гардида, макони ободиву сабзкорӣ, тозагиву зебоӣ ва одоби баланди муошират мебошад. душанбе дар водии зархези ҳисор дар баландии 930 метр аз сатҳи баҳр ҷойгир буда, беш аз 230 километри мураббаъро фаро мегирад. иқлимаш хушк мебошад. шаҳр аз чор ноҳияи маъмурӣ исмоили сомонӣ, сино, фирдавсӣ ва шоҳмансур иборат аст. душанбеи имрӯза шаҳри рушдкардаи индустриалӣ буда дорои 450 корхонаи саноатӣ мебошад, ки аксар соҳаҳои иқтисодиётро фаро мегиранд. ҳамзамон душанбе шаҳри ҷавону ҷавонон маҳсуб меёбад. айни замон дар пойтахт 24 муассисаи таҳсилоти олии касбӣ, 151 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ бо фарогирии тақрибан 212 000 нафар хонанда ва 135 муассисаи томактабӣ амал мекунанд. барои солимгардонии ҷомеа дар наздики 900 иншооти варзишии сатҳи гуногун ба аҳолӣ хизмат расонида мешавад. маҷмӯаи тандурустии истиқлол муҷаҳҳаз бо ҷадидтарин таҷҳизоти ташхису табобат ва муосиртарин шароити муолиҷа яке аз дастовардҳои назарраси таърихи навини кишвар дар самти ҳифзи саломатии сокинони душанбешаҳр маҳсуб меёбад. чунин маркази ташхису табобатии ҳозиразамон дар тамоми қаламрави осиёи марказӣ назири худро надорад. душанбе боргоҳи нерӯҳои бузурги зеҳнӣ буда, рамзи давлатдорӣ ва ҷаҳони маънавии он дар маҷмӯаи меъмории ваҳдати миллӣ ва эҳёи Тоҷикистон бо муҷассамаи Исмоили Сомонӣ, пайкараҳои бошукӯҳи алломаҳои оламшумули илму адаб Абу Абдулло Рудакӣ, Абу Али ибни Сино, Абулқосим Фирдавсӣ, Умари Хайём, Садриддин Айнӣ, Бобоҷон Ғафуров ва дигарон ифода гаштаанд. шаҳри душанбе ҳамчун маркази маъмурии мамлакат ва оинаи миллати соҳибтамаддуни тоҷик сол то сол ободу зебо мегардад. баландтарин парчам дар ҷаҳон бо баландии 165 метр маҳз дар шаҳри душанбе қомат афрохта дар китоби рекордҳои Гиннес сабт гардидааст. кохи Наврӯз аз намунаҳои олии санъати шаҳрсозии муосир буда, таҷассумгари сабки хоси меъмории миллӣ ба шумор меравад. нақшу нигор ва унсурҳои фарҳанги ороишии он таърихи беш аз 6000-солаи тамаддуни халқи тоҷикро инъикос мекунад. нигора ва экспонатҳои осорхонаҳои таърихӣ кишваршиносии пойтахт, аз ҷумла осорхонаи миллии Тоҷикистон, осорхонаи миллии бостоншиносӣ, осорхонаи мардумшиносӣ, хонаосорхонаҳои нобиғаҳои илму адаб ва фарҳанги оламшумули тоҷик аз таърихи пурғановат, маданияти қадима ва диёри зебоманзару афсонавии Тоҷикистон шаҳодат медиҳанд. толорҳои фарҳангиву консертии душанбе таҷассумкунандаи тамаддуни оламгири тоҷикон мебошанд. шаҳри душанбе на танҳо пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон шинохта шудааст, балки ҳамчун макони амну бехатар, ҷойи сайру тамошо, макони баргузории чорабиниҳои сиёсӣ, иқтисодӣ ва фарҳангии сатҳи ҷаҳонӣ муаррифӣ гардидааст. театрҳои давлатии академии драмавии ба номи Абулқосим Лоҳутӣ, опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ, ҷавонони ба номи Маҳмудҷон Воҳидов, тамошобини ҷавон ба номи Муҳаммадҷон Қосимов, намунавӣ миниатюрии Оина, Лухтак, Ватан, Зебунисо, Тоҷикистон, толори консертии Кохи Борбад, филармонии давлатии Тоҷикистон ба номи Акашариф Ҷураев, сирки давлатӣ ва амфитеатри Аҳорун на танҳо бо намоишномаҳои сатҳи ҷаҳонӣ, балки аз лиҳози санъати меъмории офариниш низ таваҷҷӯҳи ҳар шахси тозаворидро ба худ ҷалб мекунанд. шаҳри душанбе ҳамчун пойтахти давлати соҳибистиқлоли Тоҷикистон ва маркази илму фарҳанги миллати кӯҳанбунёди тоҷик боиси ифтихори хурду бузург мебошад.
آن را بهوده شهر کتاب و کتابخانه ها نمیگویند. در شهر دوشنبه زیاده از 105 مؤسسه های فرهنگی سطح شهری و جمهوریوی عمل میکنند که میان آنها 7 تئاتر کسبی، 17 باغ فرهنگی و فراغتی، زیاده از 20 کتابخانه های علمی و عمومی با تعداد زیاده از 3,120,000 نسخه کتاب، تعلیمگاه های هنری میانه و عالی، آثارخانه ها، کلوب ها، مرکز های فرهنگی فعالیت دارند. کتابخانه ملی تاجیکستان که ثمره دورانی صاحب استقلالی کشور می باشد، از بزرگترین مخزن‌های علم و معرفت در آسیای مرکزی محسوب می‌یابد. چهارباغ‌های فرهنگ و فراغتی پایتخت محل دوست داشته ساکنان و مهمانان شهر به حساب می‌روند. تنها طی 2 سال اخیر در شهر دوشنبه بیش از 60 باغ و گلگشت‌های فراغتی در مساحت 1080 گکتار بنیاد و از نوسازی گردیدند. باغ‌های فرهنگ و فراغتی به نام ابوالقاسم فردوسی، صدرالدین عینی، خیام، احمدی دانش، نظام‌الدین علیشری نوایی، واسه، کوری جوانان، باغ استاد رودکی و اخیراً افتتاح باغ کروشی کبیر از زیباترین و دلکشترین مکان‌های فراغتی شهر معنیداد می‌گردند. دستاوردهای نظررس اقتصادی و اجتماعی، شرایط معتدل سیاسی و اعتراف جهانی دوشنبه آن را محل برگزاری همایش‌های بزرگ سطح منطقوی و بین المللی گردانیدند. دوام سالهای آخر شهروندان مملکت برای تجلیل با شکوه 30 سالگی استقلال دولتی آمادگی می‌بینند و سال 2021 این جشن بزرگ ملی تجلیل کرده می‌شود. در همه شهر و ناحیه‌های مملکت نقشه چهاربینی‌های آبادانی و سازندگی ترتیب داده شده، مرحله به مرحله اجرا شده ایستادند. در شهر دوشنبه به خاطر استقبال سزاوار 30 سالگی استقلال دولتی، بنیاد و تعمیر و تجدید بیش از 4000 بنا و انشاءات به نقشه گرفته شده، علاوه اکثر کلی آن اجرا گردیده است. موافق آمدن جشن 30 سالگی استقلال دولتی با سال پایتخت فرهنگی اتحاد دولت‌های مستقل بودن شهر دوشنبه پدیده نیک می باشد و با باوری گفتن ممکن است که همایش چهاربینی‌های در این دایره به نقشه گرفته شده در سطح بلند تشکیلی برگزار می‌گردند. مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه برگزاری یک قطار چهاربینی‌های فرهنگی و ورزشی را طرح‌ریزی نموده است که میان آنها برگزاری فستیوال‌ها و آزمون‌های مختلف، کنفرانس‌ها، خوانش‌های بدیعی، نمایش مصوره‌ها، نمایش هنرهای مردمی، چهاربینی‌های ورزشی، دعوت نمودن گروه‌ها و صنعتکاران نامی از کشورهای نزدیک در نقشه است. شهر دوشنبه با نظرداشت امکانات و موفقیت‌ها دایر به رشد سیاحی 3 اکتبر سال 2019 ضمن برگزاری جلسه نوبتی وزیران سیاحی کشورهای عضو سازمان همکاری اقتصادی همچون پایتخت سیاحی کشورهای اعضای سازمان همکاری اقتصادی برای سالهای 2020-2021 پذیرفته شده. طبق نظرسنجی اگنتی اطلاعاتی تورستات فدراسیون روسیه به 10 گانه شهرهای امن‌ترین کشورهای اعضای اتحاد دولت‌های مستقل و به 10 گانه بهترین شهر سیاحت و سفر شبانه در جشن سال نو ارزیابی گردیده است. امروز دوشنبه با 18 شهر قطعه‌های اروپا، امریکا، افریقا و آسیا رابطه‌های برادرشهری دارد. مردم سربلند و وطندوست شهر دوشنبه عنعنه‌های نیک بنیادکاری و سازندگی وطن مقدس را ادامه بخشیده با سرجمعی و متحدی برای پیشرفت تاجیکستان صاحب استقلال و آبادانی پایتخت آن سهم باسزای خویش را دریغ نمی‌دارند و به دستاوردهای باز هم بیشتر اجتماعی و اقتصادی و مدنی و معیشی به حسن این زیبا شهر جهان جلا و شهادت تازه ضم می‌کنند.